Пурлӑх, транспорт, ҫӗр налукӗсене те малашне Перекет банкӗн банкомачӗсемпе ятарлӑ терминалӗсем урлӑ тӳлеме пулать. Ҫакна валли хӑвӑн ИНН номерне кӑна пӗлмелле. Ҫӗнӗлӗх пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче кӗнӗ ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри – налук инспекцине онлайн мелпе ҫырӑнмашкӑн май килни. Малашне сехечӗ-сехечӗпе черетре тӑрса хӑшкӑлмалла мар. Налук тӳлекен ҫын интернета кӗрсе хӑйне меллӗ вӑхӑтра налукҫӑсем патне лекмешкӗн ҫырӑнма пултарать. Черете ҫырӑннине ҫирӗплетекен талона пичетлен те пулчӗ. Палӑртнӑ вӑхӑтра инспекцине ҫитсе килме кӑна ан ман. Унсӑр пуҫне налук тӳлекенпе ӑна пухакан хушшинчи хутшӑнусене йӗркелемешкӗн тата тепӗр ҫӗнӗлӗх хута кайрӗ. Раштав уйӑхӗнчен пуҫласа налук инспекцине килекенсем хӑйсен ыйтӑвӗсене мӗнлерех татса пани ҫинчен халӗ терминалсем урлӑ пахалама пултараҫҫӗ. Ҫак прибора усӑ курса налук инспектор ӗҫӗсене ҫакӑн пек паллӑсемпе палӑртма пулать. Питӗ лайӑх, лайӑх е япӑх. Ҫакӑн пек палӑртни инспекци ӗҫӗсене малалла аванрах йӗркелесе яма пулӑшӗ. Унччен налук инспекцийӗн ӗҫченӗсене службӑн интернет-сайтӗнчи анкетировани ятлӑ сервисне кӗрсе пахаланӑ пулсан, халӗ авӑ еплерех прогресс. Налук тӳлекенсем те пурнӑҫа кӗрекен ҫӗнӗлӗхсене ырласах йышӑнаҫҫӗ. Интернет урлӑ ҫырӑнма май пурри налог органӗсене, налук тӳлекенсене килӗшет. Унпа вӗсене ҫӑмӑлрах. Инспекци ӗҫченӗсем налуксене вӑхӑтра тӳлесе татма чӗнсе калаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула парӑмпа кӗме аванах мар теҫҫӗ халӑхра. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Николай Яковлев.